kala rāzanghaiya units bing, campers bing, nathum saikorali ngahotngaida lei. Ithum witness sāngarumlāksa, khangareo hi Lamlang eina Sirarakhongna second match ngareoki kajina. Field alungli zanglāk haira. Ithum witness sāngarumlāksa. Chiwui vang eina nathumli khayākshina pongai, ngahotngaida lei. Ground vākashung kha mai ngareirāmilāk haosa, ithum witness sāngarumlāksa kaji hi ngahotngai. Haophoklāki jihaira, ithumna honsanglāk eina honda khalei Sirarakhong versus Lamlangwui match hi ithumna honsanglāk eina honda khaleili haophoklāki jihaira, field alungli zanglāk haira, position khuiserlāk haira. Haophoklāk haira, Lamlang, 17, 1, 7, 17. Haophokda back pass sāda number 16, jersey number 16. Mathālāk eina position hi kathang sang position da lāli chungchungi. Ngapai ngarok, ngahomrok, jersey number 10. Lamlang jersey number 10, Mister Mayon Singh na mathālāk eina number mi, number 10 ni hāngong shide, sāchang, mathālāk eina crossing sāda, mathālāk eina kathak tai, mathālāk eina cross sātai ka, goalkeeper na, Mister Goalkeeper, Sirarakhongwui goalkeeper na, yonkhui phungda, side back ni shide, laluishitda, jersey number 20 wuili back pass sāluishide, number 8, Sirarakhongwui, jersey number 8, Mister Chichumi. Mathālāk eina kasang, kathak kasang ball chi, cross sākasang ball chi, makhamayā lei, makhamayā leihaowa, jersey number. Kathak katā ball chi. Jersey number eina, number ngapai ngarok nangda. Maningmana, maningmana jihaowa, Mister Referee, Mister Referee, Mister Hongleiso na, Hongleiso Kasungna, maningmana jihaowa, nawui chi makhamayā lei. Nawui phaikhan, pangkhan, kala nana vākhar kasang, nana vāyong kasang ara chi, ara matāmana. Khanisida, chithāda masāluipaimara da, warning na da, yellow card ni phunglaga, free kick, free kick chance hi, Sirarakhongwui jersey number kachipāna khuini khalei, jersey number kachipāna khuini khalei, free kick chance khuikhavai khangarān sāhaira. Jersey number kachipāna khuini, Sirarakhong jersey number, jersey number 10. Chiraikhong jersey number 10 na mathālāk eina goal attempt sāya kha Mister Goalkeeper na yonkhui phungda mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi number 7 Lamlangwui jersey number 7 na cross sāunga, cross sākhaung Mister Mashun na singphungle, Mashun na jersey number li back pass sāluishitda, kathak sangluishitda, clear sāsangli. Clearance sākasang chi miss pass sāthuihaida. Chiraikhong number na khuiluishitda, Chiraikhong jersey number 20, jersey number 20 na clearance sāphanglaga, kalashilāk eina ayā shokthuihaida. Throw in hi Lamlangwui jersey number na khuikhavai khangarān sāhaira. Lamlangwui jersey number 2, Mister Yami. Mathālāk eina rāsangmi, hero kasang ball chi Chiraikhong jersey number 14, jersey number 14 na phungda khalei ball chi ngapai ngarok, ngahao ngarok phunglaga makhamayā leida Mister Referee, first referee Mister Bonreso na makhamayā leida, makhamayāwui sign miphunglaga free kick mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi ngahomda, sāchangda ngahomdai, sāchangda ngahomdai, Mister Goalkeeper na, Mister Goalkeeper na ball chi clear sāphunglaga kathak sangmi, Sunday Lalung sāsangluishitda. Makhamayā leiya, Mister Referee, Mister Bonreso na makhamayāwui sign miluishit phunglaga free kick hi Chiraikhong jersey number na khuikhavai khangarān sāhaira. Chiraikhong jersey number kachipāna khuini khalei, free kick chance khuikhavai khangarān sādalei. Chiraikhong jersey number 7. Mi yangkhui phung position mi, mathālāk eina, mathālāk eina thaisangmi, mathālāk eina cross sāsangmi kha Mister Goalkeeper, Lamlangwui goalkeeper na, ina maphuni, ina mayonmalei da mathālāk eina yonkhui phunglaga kathak sangmi, jersey number 7 na clear sāsangluishitda, kalashilāk eina ayā shokthuihaida, makhei shokthuihaida, throw in. Out, throw in hi Lamlangwui jersey number side defense na khuira da khangarān sāhaira. Mathālāk phanglāk chuilāk eina sangmi, hero kasang ball chi, hero kasang ball chi Lamlangwui jersey number na heading eina clear sākhavai, heading pass sākhavai sāya kha, nganai shokthuihaida, ngapat shokthuihaida, throw in hi Lamlangwui jersey number na khuiluishitda. Mathālāk eina sangmi, hero kasang ball chi number eina number, ngahom ngarok, ngapai ngarok. Mister Referee na maningmana, nawui apāng chi mangatarmana, smart masāmana, football wui rules li chi mamayāmana, chiva foul na, chiva mamayāmana da Chiraikhong pass li chance miphunglaga Chiraikhong jersey number na mathālāk eina rāsangmi, hero kasang ball chi awui eina hānung back pass sāluishitda, number na tāngapai phunglaga ayā shokthuihaida, Chiraikhong number na number li miluishitda. Back pass sāluishitda, number 14 na side change sāphungda number 20, jersey number 20 li miluishitda, 20 na 6, jersey number 6 li mi. Line li mathālāk eina Chiraikhongwui jersey number 8, Mister Lansing. Mister Lansing na mathālāk eina cross sāunga, cross sākhaung ball chi indirect sāngaroklaga, ngapai ngaroklaga, makhei shokthuihaida, ayā shokthuihaira. Ayā shokthuihaida, goal kick. Goal kick hi Lamlangwui jersey number na khuikhavai khangarān sāhaira. Lamlangwui jersey number kachipāna khuini khalei. Lamlangwui jersey number. Defenders na goal kick wui vang mi yangman hangda. Mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi, kathak kasang ball chi Lamlangwui, Chiraikhongwui side box song, Chiraikhongwui side box song sangchangmi. Defenders, jersey number side back na, number 8 li miluishitda. 8 na back pass sākhavai sāya kha miss pass sāthuihaida, jersey number 17 paikhui phunglaga, indirect sākhui phunglaga, kathak sangmiluishitda. Kathak kasang ball chi, jersey number 9, jersey number 9 na phungda khavai, kathak sang phunglaga, mahomdai kha Lamlangwui jersey number 2, Mister Phaya, Mister Phaya Chimikna clear sāphunglaga, ayā shokthuihaida, Chiraikhong jersey number 8, jersey number 8 na mathālāk eina cross sāunga, mathālāk eina cross sāsangmi, kha goalkeeper na yonphunglaga, nganai shokmi kha defenders na clear sāsangluishitda, clear sākasang ball chi arui aruila Lamlangwui side box song leophunglaga, ayā shokthuihaira. Ayar shokthuida goal kick. Lamlangwui khoki. Jersey number 16, Lamlangwui jersey number 16, Mister Khamathan Leishemna. Goalkeeper vang position yangkhui, mi yangkhui phungda, mathālāk eina Sandala lungli kathak sangmi, kathak kasang ball chi number 21, number 8 li minuishida, Lamlangwui jersey number, Chirarkhongwui number na singmulei. Lamlangwui jersey number na kathak kasang ball chi Chirarkhong number na kathak tāluishida. Lamlangwui saiwok song, Lamlangwui saiwok song. Sapai ngarok, chuilāk eina heading sāngarok, kathak ngarok, ngapai ngarok, ngarok. Number 2 na kharishida, number 2 wui pāng eina number 20 na vāngpai khuishi. Vāngpai khuiphungda, kathak ungluishida, crossing sāung, crossing sāung. Number 10, number 10, Chirarkhong, jersey number 10, Mister Mayonchikna tālāk kahaiya goal li attempt sāi, kha goal li kateokha chuimeithuida, goal li kateokha chuimeithuida. Ayar shokthuira, jersey number 10. Nana arui goal li attempt sāsāli, chuimeithui kahai chiwui vang, miss sākahai chiwui vang, ningsuida kahai masālu, khiwuivang khala jiakha, goal kathai kaji hiva, minute wui alungli, second wui alungli, thaikhui kapaina, chiwui vang eina, ningsuida haisāpaishina, kala ningteohaisāpaishina kachiwui vang, hāngngailāk, pongngailāk haowa. Khangareo hi, jersey number, Lamlangwui number la, haphok singda, mathālāk eina cross sāsanga, mathālāk eina kathak sanga, kathak kasang ball chi, goalkeeper na yangkhui phunglaga, jersey number, side defense, jersey number 19 mi, 14 mi luishida, 14 na singmungda, Chirarkhongwui, jersey number 14, back pass sāluishida, mathālāk eina, line li mathālāk eina cross sāsanga, kapsanga, number 8, Chirarkhong jersey number 8, jersey number, Chirarkhong jersey number, mathālāk kahaiya, mathālāk kahaiya, goal attempt sā, goal, Chirarkhongwui jersey number kachipak lei, kha Mister Referee na makhaning makhamayāla khalei thāda lei. Kathāda decision khuisāni khalei thumraisa. Goal ni da goal milāk haira. Score line li, score line li, Chirarkhong, Chirarkhong 1, Lamlang 0 da first half. Minute kasākhawui alungli, Chirarkhong 1, Lamlang 0 da goal akhana lead sākahaina, goal akhana chila lead sālaga haophok haira. Lamlangwui jersey number 17 na, jersey number 17 na mathālāk eina kathak sangmi, cross sāsangmi. Chirarkhongwui defenders, jersey number 19, 20 li minuishida. 20 na mathālāk eina cross sāsanga, kathak kasang ball chi ngahomdalei, sāsangda ngahomtai, ngahomtai. Number, jersey number, Chirarkhongwui jersey number, jersey number 9, jersey number 9, Mister Ungwenthan, Mister Ungwenthan na mathālāk kahaiya goal akha sangmili haira. Chirarkhong 2, Lamlang 0 da hunnakhawui alungli, second wui alungli, minute wui alungli, goal tāsangkhui phunglaga, Chirarkhong 2, Lamlang 0 da goal khanina lead sālaga ngareoda khaleina, ishi Lamlang, ishi Lamlang, goal lead sākahai chiwui vang, ningsuida kahai masāsa. Goal thaikakhui, goal sangkakhui kaji hiva, minute wui alungli, second wui alunglila sangkhui kapaina, chiwui vang eina ningsuida kahai masālākalu kaji hila, Lamlang pāshilila pongngailāk haowa, pongngailāk haowa. Khiwui vang khala jiakha, goal lead sākahai chiwui vang ningsuida haisāpaishina kachiwui vang pongngailāk haowa. Aruiva khangareo vāshong ngareovāli kapai sāsa, khangareo vāshong hunnakha ngareovāli shisa, number 9, number 6, number 6. Chirarkhong, jersey number 6. Back pass sāluishida, number 20 li back pass sāluishida. Mister Khangrosokna, number 19 li minuishida, number 9 li minuishida, 19 li minuishida, 19, 19 na kathak sangkho chi, jersey number 2, Mister Yami. Yami, jersey number 6 li ungzangluishida. Jersey number 6 na 20, 20 li minuishida. 20 na mathālāk eina kathak kasang ball number homework, kapai ngarokli. Lamlangwui defenders na clear sāsangluishida. Maningmana, maningmana. Hunnakha ngarai sāra. Mister Referee, Mister Referee, Mister Honestona. Hunnakha ngarai sāra. Hili makasā leihaira jihaowa. Yaruibing, yaruibing, khangachee masāsa, khangachee khangacham masālāklasu. kongli zangkahai kachi hiva, kala sātsi kakhui kachi hiva, football da phāshok khamiya va china. Hithāda sāchupailāk, hithāda kongli zangpailāk eina phāshokmihaisai. Chiwui vang einana hi khamathā mara, yaruibing khangazek khangazā masāsei kachi hi yaruibingli pongailāk haowa. Khiwuivang khala jiakha, kongli zang, pizang kahai chiwui vang ning ngacheehaisāpaishina kachiwui vang yaruibingli pongailāk kahaina. Khangareo Vaksong Ngareivāli shichei, number 14, 14 to 19, 1 9, 19 na miluishida, 19 na singphungda, 19 na mathālāk eina line li kapsangya, jersey number 20, Chirao Kongwui, jersey number 20, Mister Kahorshok, Mister Kahorshok, Kahorshokna sāzangda ngahomtaiya kha, ball pana kateokha thakmeithuida, thakmeithuida, ayar shokthuida, throw in hi jersey number, Lamlangwui jersey number, side back na khuikhavai khangarān sāhaira. Mi yangkhuiphung, position yangkhuiphungda mathālāk eina hersangmi, hersangmi, hersang ball chi number na heading pass sāluishita. Lamlangwui defenders na clear sāsangmi, clear sāsangluishita kha, Mister Referee na makhamayā leidalei, makhamayā leidalei, maningmana. Nawui aphei kakhang, nawui vāyong kasang ara, phei vākar kasang ara chila, ara tāki kachina. Mawong matānamana. Nawui hiva khangui haomeida, makhamayāwui sign, makhamayāwui symbol miluishitphunglaga. Free kick, free kick, jersey number 6, Lamlangwui 16, jersey number 16 na mathālāk eina kathak sangmiluishita, kathak sang ball chi defenders, jersey number 20 na heading eina clear sāsangluishita. Clear sāsangmi kha, Mister Referee na makhamayā lei, leiluihaowa da, whistle chi khongmiphungda, maningmana jihaowa. Khanguida leida, Chirao Kong jersey number 44 na haophokluishitphunglaga, 1 4 14 lungtāluishita, jersey number 14, Mister Thotmahaina number 20 li miluishita, 20 na back pass sāluishita, jersey number 4 li lungzangluishita, Mister Lungzangchan. Side back, jersey number 7 li passing sāluishita. Number na back pass sāluishitlaga, defenders, side back, side back na mathālāk eina kathak sangmiluishita kha, Mister Referee na maningmana, nawui chi foul na, nawui aphei kakhang chi, nana kar kasang ara chi, ara matāmana, chiva football wui rules li mamayāmana, chiva foul na da, makhamayāwui sign, makhamayāwui symbol, whistle chi khongluishitphunglaga, free kick, Lamlangwui jersey number na free kick chance khuikhavai khangarān sāluihaira. Lamlangwui jersey number 16, 1 6 16 na mathālāk eina, mathālāk eina kathak sangmi, free kick mathālāk eina kathak sangmi kha, Mister Goalkeeper na awor themlāk eina ayar shokngasak haiphunglaga, goal kick haophokluishita, side defense jersey number 6, 7 li miluishita, Mister Yurchipem, Yurchipem na line li kapsangmi, Lamlangwui number na kapsangluishita, Lamlangwui number na kathak katā ball chi, Lamlangwui number na back pass sākatā ball chi, clear sāsangphunglaga, ayar shokthuida, jersey number 7, Chirao Kong, Yurchipem na mathālāk eina hersangmi, hersangphungda, number 14, jersey number 1 4 14 na back pass sāphungda, jersey number 20, side defense na mathālāk eina kasangmi, kathak kasang ball chi Lamlangwui side Vaksong rālei, Lamlangwui side Vaksong sātangda ngapaingarok, ngahomngaroka. Number 10 na singphunglei, Chirao Kong, jersey number 10 na 6 na miluishita, 6 na back pass sāphungda, jersey number 20, Mister Kahorshok, back pass sāluishita. Jersey number 19, 19 na Mister Kahorshok li hanungluishita. Side back, Mister Kahorshok, back pass sāluishita. Mathāi, mathāi, jersey number na mathālāk kahai, mathālāk kahai crossing sāsangmi kha, goalkeeper na yunkhuiphunglaga kathak sangkhavai khangarān sāhaira. Awor themlāk eina number 19 na miluishita, 19 na jersey number 6, Mister Mungamchan. Mathālāk eina cross sāsangmi, cross sāsangmi. Number 9, jersey number 9 na mathālāk kahai, Mister Ungrinchan na mathālāk kahai goal attempt sākhavai sāya. Ball chi speed kateokha tapna thuida, goalkeeper na yunkhuiphunglaga haophokluishita. Haophokluishitphungda, makhamayā leida haophokluihaira. Jersey number 7, Chirao Kongwui 7. 7 na back pass sāluishita, number 19, Mister Horngachan. Rongchanna mathālāk eina cross sāsangki, kathak sangki, kathak kasang ball chi Lamlangwui set box, Lamlangwui goal area li sangzanglāka, Lamlangwui goal area li sangzanglāka. Goalkeeper na over themlāk eina, mathālāk eina jersey number 16 na minushida, 16 na pass sākasang ball chi miss pass sāthuihaida Lamlangwui number na passing sākasang ball chi miss pass sāthuihaida Ngapaikhuili shiphungda, Sirarakhong number, Sirarakhong jersey number 14 na shiphungda. Number 14 na, number na minushida, 19 na minushida, number 6 lungzangshida, Mister Khorosho li. Side defense, number 20, Mister Khorosho. Khorosho na mathālāk eina, mathālāk eina cross sāsangki, cross sākasang ball chi Mister Goalkeeper, Mister Goalkeeper na, i mapuni, ina mayonda khaleina, goal hi ina mayonda khaleina da ana yonkhuiphunglaga, kathak sangmi phophok luishida, jersey number, Lamlangwui number mathālāk eina cross sāsangki, cross sākasang ball chi Mister Kahorshok, Sirarakhongwui side defense, Mister Kahorshokna clear sāphunglaga ayar shokthuihaira, ayar shokthuihaida throw in chi Lamlangwui jersey number 16, Mister Khamathān, Mister Khamathānna throw in wui vang position yangmamān, mi yangmamānda lei. Mathālāk eina sangki, her kasang ball chi, her kasang ball chi number na heading eina, heading pass sākhavai sāya. Miss pass sāthuihaida, miss pass sāthuihaida Sirarakhong number kathak heading sā chi miss out, miss sāthuihaida Lamlangwui number na clear sāphungda ayar shokthuihaida Sirarakhongwui number na throw in chance khuiphungda, number 14 na, number 19 na minushida, defenders 19 na, number 6 na minushida, number 6 na shiphungda, Sirarakhong number 6 na number 2, Captain Mister Yami. Yamiwui vang eina number na vāngpai khuiphungda, mathālāk eina number 9, Lamlangwui number 9, Mister Masunna cross sāsanglaga, kalāshilāk eina khipākha maleisāthumada Sirarakhongwui number na khuiphunglaga kathak sangki, kathak kasang ball chi back pass sāluishida, number 7, Lamlangwui jersey number 7, number 7 na, number pass sāluishida, mathālāk eina line kapsangmi Mister Yami, Sirarakhongwui jersey number 2, Mister Yami. Mister Yami na number ngapai, mathālāk eina kathak sangmi, Yami. Ayar shokthuihaida throw in, throw in. Hithāda ngareo mamānda leilakha, ngareo mamānda leilakha, yaruibing rāzangkahaiya units bing, players bing katongali hithāda hāngngaida lei, hithāda pongngaida lei. Talui pāsina, Talui pāsina ithumli ringphāmeikhavai, convenience sāmeikhavai da laundry mathālāk eina somihaira, kashan kachon shingairanu, kala kachichāna tara khalum eina ravaikhuingaila, church wui azing chili mathālāk eina ngarānmihaida lei, kala chiwui azing chili laundry chiwui ngalemchang chili organic wui atheilila tarākha ngarānmihaida lei, mang kaphāphā tarākha ngarānmihaida lei, chiwui vang eina rāzanghaiya campers bing, units bing, nathumnala kashan kachon kasāli nawui aphei apāng nachot haola, naphasā chot haola, chili vang sākhuipaira. Kala tara khalum eina mathālāk eina vāsā mathākhui, vāruvaikhui, vārungaikhuila, chili vāruvaikhuipai. Kala kashan kachonla vang sākhuipaira kaji hi rāzangkahaiya units bing katonga, campers bing katongali ngahotkhangaina, semikhangaina. Talui pāsina mathālāk eina, mathālāk eina ngarānmihailākda lei kaji hi rāzanghaiya units bing, campers bing katongali, ngasotnaobing katongali theimikhangaina. Yaruibing, yaruibing, khikha mathāmara, khikha mathāmara. Football da phāshokmiya pāsina hithāda kongli zangpailāk eina, kala sāchupailāk eina phāshokmihaisai. Chiwui vang eina ni khikha mathāmara, yaruibing, khangachee khangazam masālākasa, hun akhawui alungli resume sāhaoki kajina. Ngareoda khalei hi hun akhawui alungli resume sāhaoki kajina. Khikha mathāma, khikha mathālākmara. Football da phāshokmiya pā china hithāda sāchupailāk, hithāda kongli zangpailāk eina phāshokmihaisai. Chiwui vang eina ni, chiwui vang eina yaruibing khangachee khangazam masālākasa kaji hi yaruibinglila pongngailāk haowa. Khiwui vang khala jiakha players akha pizangkahai, kongli zangkahai chiwui vang ngacheehaisāpaishina kajiwui vang yaruibingli pongngailāk haowa. Yaruibing, Ina mahāngmala, ina mahāngmala. Hunna khavai alungli, ngakarthui phunglaga, khangareo hi, richum sāhaoki kachina, khangachā ngareo kasā chili, chapchāda, thui ngareohaoki kachina kaji ina mahāngmala. Ngakarthuiluishilaga, khangachā ngareo kasā chili, chapchāda thui ngareo leihaoki kachina, ina mahāngmala. Haophokna kaji haira. Haophokluishithaira. Shirarokong, jersey number, Mister Yami, Mister Yami na haophok phunglaga, kathak kathā ball chi goalkeeper na yangthu phunglaga kathak sangluishita. Kathak kasang ball chi center alung sangsanga. Shirarokong, jersey number 44, Mister Defenders na clear sāsangluishita. Yamiwui pāngli sangsanga. Mister Yami na singphungda, Shirarokong jersey number 2, team captain. Phungkatā ball chi, jersey number 10 li pass sāphungda, ayar shoktheida. Number 2 wui pānglung zangluishita, Mister Yami. Mister Yami na jersey number li miluishita. Shirarokong jersey number na singli. Lamlang goal area li, chapchang chapchang zanga. Number li pass sāluishita. Shirarokong jersey number na pass sāya kha miss pass sāthuida, miss pass sāthuida. Lamlangwui jersey number na defender na clear sāsanga. Jersey number 19 wui pāngli sangsa. 19 na mathālāk eina cross sānga. Cross sākahung ball chi jersey number na control eina lovely pass sā. Jersey number 2 na pass sākahai ball chi number 10 na control sāphunglaga nganai shokthuida. Nganai shokthuida. Throw in. Throw in hi Shirarokong jersey number 10. Throw in wui vang khangarān sālei. Shirarokongwui jersey number 7, Mister Yurchipem. Mister Yurchipem ni yangmamānda lei, throw in wui vang. Throw in wui vang mi yangmamān, position yangmamānda lei. Mathālāk eina jersey number 10. Jersey number 10 ni Mister Mayonchung mathālāk eina sangni. Number, Shirarokong number ni vang ngapai phunglaga ayar shokthuida throw in mathālāk eina sangni. Herkasang ball chi Shirarokong jersey number 14 na khuiphunglaga 19 na back pass sāluishita. 19 na 6 li mi, 19 li hanungluishita, 20 wui hanungluishita. Number 20, Mister Horshok na, number 14 li mi, number 14 na singmungda, 14 na crossing sāda kapai sāi, cross sākapai sāi kha Lamlangwui number disturb sāphung ngapai phunglaga kathak sangluishita, defenders na clear sākasang ball chi center alung ngapai ngarokle, ngapai ngarokle. Jersey number 2, Mister Yami. Mister Yami na singmungda, Shirarokong team captain Mister Yami na, jersey number 8, jersey number 8, Mister Chichumi li miluishita. Chichumi pāng eina rāngapai phunglaga ayar shokthuida. Throw in hi Mister Chichumi na mathālāk eina sangluishita. Herkasang ball chi ngapai ngarok ngahom ngaroka. Jersey number Mister Masun, Lamlang jersey number Mister Masun na, number 13 li mi. Number 10 na singmungda. Lamlangwui jersey number 10 na singmungda. Jersey number 10 na number li pass sāluishita. Jersey number 10 vang hanungluishita. Satsangda goal attempt sākhavai sāi. Kha number defenders na ngapai phung, goal sāphung, disturb sāphunglaga makhamayā leili haida Mister Referee na maningmana, maningmana. Nawui chi nguihaomeida, nawui aphei kakhang chi kala nana vākar kasang ara chi nguihaomeida da Mister Referee na makhamayāwui sign, makhamayāwui symbol miluishit phunglaga haophokluishita. Side defense, jersey number 7, Shirarokongwui. Jersey number 7 na number Yami, captain miluishita. Captain na singmungda, satsang, satsangda buta phungda, mathālāk eina cross sānga, jersey number 8, Mister Chichumi, Mister Chichumi na singmungda. Mister Chichumi na passing sākhavai sāi kha number defender Shira Lamlangwui number na wall sāphunglaga disturb sākhalunga, ngapai sānga haophokluishita, kathak sangluishita, mathālāk eina cross sāsanglaga goal pāna kateokha speed thakmeithuida, speed thakmeithuida goalkeeper pāna ina mapuna, goal hiwui ina mapuna da yangthui phunglaga haophokluishita. Mister Chichumi na singmungda. Chichumi singkasang ball chi ngapai phunglaga ayar shokthuida. Number 20, jersey number 20, Mister Kahorshok na singmungda. Kahorshok, Kahorshok, jersey number 20. Jersey number 20 mathālāk kahai goal akha sangmihaira. Score line li Sirarakhong 3, Lamlang 0 da goal kathum eina lead sālaga ngareoda khaleina arui. Ishi Lamlang, ishi Lamlang goal lead sākahai chiwui vang ningsuida kahai masāsa, ningteo kahai masālāksa, aruila atamli turfui goal theikakhui kaji hiva minute wui alungli, second wui alungli theikhui kapaina. Chiwui vang eina ningsuida kahai masāsa kaji ishi Lamlangli hāngngailāk haowa, hāngngailāk haowa. Khiwuivang khala jiakha goal lead sākahai chiwui vang, goal lead sākahai chiwui vang ningteohai sāpaishina, kala ningsuida sāpaishina kajiwui vang ishi Lamlangli pongngailāk haowa. Goal theikakhui kaji hiva minute wui alungli, second wui alungli theikhui kapaina kaji hi ishi Lamlangli theingasakngai kala pongngailāk haowa. Aruiva khangareo vāshong ngareovālu shitse. Khangareo vāshong ngareovālu shitse. Lamlang Sirarakhong jersey number 2, Mister Team Captain, Mister Yami na passing sāphungda ayar shokchihaida. Number 10 na mathālāk eina sangmi. Number 10 eina hāngningshite. Number 10 eina number sāzangda ngapai ngarok lei. Lamlang number ngapaikhui phunglaga, ngapaikhui phunglaga mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi Sirarakhong set vāshong leida. Sirarakhong set vāshong, sāzangda ngapai ngarok phunglaga ayar shokchihaida, makhei shokchihaida, throw in hi Lamlang jersey number, Lamlang jersey number na mathālāk eina sangmi, ayar kasang ball chi Sirarakhong number na just control sāphunglaga number 6 na mathālāk eina, mathālāk eina kathak sangmi, cross sāsangmiya. Ngahomda lei, sāzangda ngahomtāya, Sirarakhongwui jersey number 9, Mister Wungrinthan, Mister Wungrinthan, sāzangda ngahomtāya kha ball pana kateokha speed thākmei chihaida, kateokha thākmei chihaida ayar shokchihaida, goal kick, goal kick hi jersey number 16, Mister Khamathan. Lamlangwui defenders, jersey number 16, Mister Khamathan na goal kick wui vang mi yangmaman, position yangmaman phungda mathālāk eina kathak sangmi, center alung sangzangmi. Sirarakhong jersey number na heading eina clear sāsangmi shite. Lamlang number na kathak kathak ball center alung zatmi. Sirarakhong defenders, jersey number 19, Mister Horngachan na mathālāk eina sangmi. Jersey number 8 na singphungli, Mister Chichumi. Mister Chichumi, Sirarakhong jersey number Chichumi na number 6 na milu shite, 14 na vāzanglu shite, Mister Yami, jersey number 2, team captain na singphungli, Sirarakhong jersey number, team captain, Mister jersey number 2, mi yangmaman, ball phungmaman, mi yangmaman phunglaga goal attempt sākhavai sāzangda phungdai. Number, mathālāk kahai, mathālāk kahai, what amazing goal, mathālāk kahai, wonderful, wonderful goal, mathālāk kahai, mathālāk kahai, lovely goal na jira, lovely goal na jira, mathālāk kahai, leishilāk kahai goal akha, leishilāk kahai goal akha, Sirarakhong jersey number na leishilāk kahai goal akha sangmihaira. Sirarakhong 4, Lamlang 0 da goal matina lead sāda khaleina. Arui first half li, first half li Sirarakhong 4, Lamlang 0 da goal matina lead sālaga ngareoda khaleina. Yaruibing, yaruibing, kongli zangkahai, pi zangkahai chiwui vang ithum khangachee khangacham masālāksa. Khiwuivang khala jiakha football da phāshokmi kahai apā china, football da phāshok khami apā china, hithāda kongli zangpailāk, pitāpailāk, kala sāchupailāk eina phāshokmihaisai. Chiwui vang einana khikha mathāmara, pingpanglāk kahaiya yaronnaobing, pingpanglāk kahaiya mayarnaobingna phunnakhavai alungli ngakarthui phunglaga khangachā ngareo kasā chili richum sāluishit haoki kachina kaji hi yaruibingli hāngngailāk haowa. Khiwuivang khala jiakha kongli zang, pi zangkahai chiwui vang yaruibing ngacheehai sāpaishina kajiwui vang yaruibingli hāngngailāk, pongngailāk haowa. Haophokli hithāda khangan sāhaira. Open speak. Ina mahāngmala. Phunna khuiya, ira ho ki kachina, tingpangla kahai yaronnaona da ina mahāngmala. First half, first half. Golden Jubilee, Golden Jubilee celebration. Sangmayang Golden Jubilee celebration hiwui kakhane match, Sirarakhong versus Lamlang Ngareo phalunglaga first half li Sirarakhong 4, Lamlang 0 da goal mati eina lead sāphalunglaga Lamlangna 0, Sirarakhongna 4 da goal mati eina lead sāphalunglaga first half tāhaira. Shimli pamda khalei avāva ngasotnaobing kala ayarwui eina rāzangkahaiya Zingtun hiwui ngasotnaobing, units bing, ithum khangareowui witness sāngarumlāksa. Zingkumna thuimamān 2024 thuihaida 2025 rākasang khangareonala mathāsang rarsang mathāsanglāka kachi hi ithum witness sāngarumngailāk haoda yaruibingli, audience ramnaobing kala rāzangkahaiya ngasotnaobingli ngahotngailāk haowa. Khiwuivang khala jiakha khangareona zingkumna rarkasang athishurda khangareona rarsang hao, mathāsang hao jihaida ngahotngailāk haowa. SSA wui 50th Kakshunga Golden Jubilee celebration hiwui second match hiwui half time khuimahungda leilaga hithāda yaruili kachithei kashā sāluishitda leiya. Ajawui sports meet hili leishilāk eina Pemi Vashumna photographer sālaga instant photo printing hi available sāda lei. Kachikathāna amu kapkhuilaga pheokhuingaida leiakhava, ishiwui stage wui opposite hili DRYC office hili sholaga khalei instant photo printing da phā thetkailaga leida lei. Chieina nathumna anywhere photographer pali hokhuilaga amu kapkhuipaira, khalem eina, kala photo printing pa hi aman chālāk eina ngarānmihaida lei. Hi matailāk eina SSA wui income source akha ngasālaga leida khaleina. Chieina leikashiya ngasotnaobing, ithum katonga ngaroksa kala ishiwui SSA wui sports hi rārāda khalei zatvākida khalei hili mapung phāmeida kashungmeida zatvākhavai kajiwui fund raise akha ngasāda lei. Kala hili ngasoda Taluili Iconic Sporting Club da naoshinaowui club kathar akha leida lei. Ithumna stage wui opposite li shongfa banner thethailaga theida lei, gari yaksangailaga. Ithumna hi matailāk eina DRYC na in aid of Iconic Sporting Club da hi hithāda lucky draw sākida khaleina. Chieina kachikathāna ticket hi makhuirangda leiakha, pailāk eina lupā 500 mang eina gari hi thaoungpaira da khamayā mikahaina. Kala garila ngalshong pung lemchangli khamhaida leida khaleina. Chieina saikorana ningchon eina leida khalei club hili khangachonla sāda, kala ichichāwui darkar kasā chilila shichinpaisa da hāngluishitngaida lei. Ticket hi nathumna khuingaida leiakhava hiwui office li Iconic Sporting Club da thetkailaga leida lei, chili rākhuimipaira. Kala shongfa shongfalila ashama yaokharā atam chitharan mathāngasak khuimilu kaji hi hāngngaiya. Kala akhamang khuihaida leiakhava phangāla khuimilāklu. Akhamang eina khuilaga gari khuiungakha i kasāmilu, kala ticket yaokharā atam chitharan nathumna details chi chiwui eina ngatingmilu da hāngngaida lei. Kala hithāda third match hi Somdal versus Huining Ado na ngareomira. Third match hi Somdal versus Huining Ado na ngareomira. Chieina team khaninilila khangarān sāmikhavai kaji hi ngahotluishitda lei. Kala team khaniwui player list hi ithumwui announcing booth hili kha khuirāmilu kaji hi nathumli hāngluishitngaida lei. Ithum hi atam hi chālāk eina singsa, atam singtheilāk eina singlaga ithumwui program ranyei. Semhaida khalei saikora hi mapung phālāk eina zatda khavai kaji hi nathumli saklāk eina note sāngasakngaida lei. Hello. Aruiwui second match hi kuphailaga, kashinakha break khuilaga, third match hi Somdal versus Huining Ado hi pung 1 kharzakta haophokra. Third match hi Somdal versus Huining Ado na ngareomira, kala atamla pung 1 kharzakta ngareomira. Chieina team khaninina atam delay masāmihaila, pung 1 katang shuda hiwui playground hili line up sāmikhavai kajila chitheimilishitda lei, kala thakmeida player list hi ithumwui announcing booth hili kha khuirāmilu, ningshilāk haira. ithum ringkaphā eina witness sāngarumlāksa kaji hi rāzangkahaiya ngasotnaobing kala ram hiwui avā avā ngasotnaobing, khararnaobing, naoshinaobingna hotngailei. Haophoklāk haira, haophoklāk haira. First half li score line hi Sirarakhong 4, Lamlang 0 da goal mati eina lead sālaga ngaraoda khaleina. Arui Lamlang vāshina kathāda ngaraoni khalei kaji ithum yangngarumsa, ithum witness sāngarumluishitsa. Sirarakhongwui defender, jersey number 4, 14 na minishide, 14 na back pass jersey number 7. Mister Yurchipem, Yurchipemna pass sāya. Number 9, number 9, jersey number 9, Sirarakhong jersey number 9 na line li. Wing li mathālāk eina kathak samli, kathak kasang ball chi. Number na samli, Sirarakhong jersey number 9. Thaklāk eina, thaklāk eina phungtai. Lamlang defenders na ngapei khuiphunglaga, ngapei khuiphunglaga, kathak sangluishide. Kathak kasang ball chi miss pass sāthuida, Sirarakhong number na khuiphunglaga, clear sākhavai, cross sākhavai sāya, defenders na save sāphunglaga, Sirarakhong number pāng zangluishide, number 14, number 14 na line mark, line mark, jersey number 7, Mister Yurchipem, Mister Yurchipemna mathālāk eina, mathālāk eina crossing sāungkhavai sāya, kateokha ground level na nei kajinika, awui apheina nei jinikhala, kateokha makhei shokthuida, makhei shokthuida, goal kick, goal kick hi Lamlang jersey number na khuikhavai khangarān sāhaira. Lamlangwui jersey number 16, defenders Mister Khamathan. Mi yangkhuiphung, position yangkhuiphungda mathālāk eina panglāk chuilāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi Sirarakhongwui, Sirarakhongwui self akhong goal area li sangzangphunga. Defenders na clear sāsangluishide, jersey number 7 na singphungle, 7 na jersey number 2, Mister Yami, Yamina 7 na hanungluishide, number 7 Sirarakhongwui jersey number 7 Mister Yurchipemna kathak kasang ball chi clear sāphunglaga ayar shokleida throw in. Throw in hi Sirarakhong jersey number na khuikhavai khangarān sāhaira. Sirarakhongwui jersey number Mister Yurchipem. Number 14 ning mathālāk eina sangmi, back pass sāluishide. Defender jersey number 19 na 44 li miluishide. 44 na side back jersey number li miluishide. Line li, winger li kathak sangmiluishide. Kathak kasang ball chi number 6 na tākhuiluishide. Number 6 na singphungle, Sirarakhong jersey number 6. Number 6 na back pass sāluishide. Number na defenders 44 li back pass sāluishide. Jersey number 44 na 7 li miluishide. Mister Yurchipem. Yurchipemna jersey number 44 li miluishide. 44 na number li 19 li miluishide. 19 na Sirarakhong jersey number, side back, side back na mathālāk eina cross sāsang, cross sākasang ball chi satsangda ngahomtai, satsangda ngahomtai kha Mister Referee na, Mister Referee na maningmana, makhamayā leidalei, makhamayā leidalei, nawui chi maningmana, nawui chi nguihaira, nana pheiva kakasang ara chi, kala vāyong kasang ara chi, ara matāna. Chiva football wui rules na mamayāmana, chiva mamayāmana, chiva foul na da, free kick, free kick hi Lamlang chance miphungda, Lamlangwui defenders na mathālāk eina, tālāk eina, tālāk eina kathak sangmi kha Mister Goalkeeper, Sirarakhong goalkeeper na, ina goal hi mapu ina, arui aruiva goal hi ina mayonda khaleina da pailāk eina yonkhuiphunglaga kathak sangluishide, haophokluishitphungda Sirarakhongwui, Sirarakhong self akhong satsangda ngaraowa, kathak katā ball chi defenders na clear sāsangluishide. Number 14, Lamlangwui number 14, Lamlangwui number 14 na tālāk kahai, tālāk eina goal attempt sāya kha, kateokha makhei thuida ayar shokthuihaira. Number 14, Lamlangwui jersey number 14, Mister Ramnganing, arui goal attempt kasā chili miss sākahai chiwui vang, soikahai chiwui vang, makhei thuikahai chiwui vang, ning suitākahai, ning teokahai masālākalu kaji hi nalila hāngngailāk haowa. Khiwuivang khala jiakha arui goal kathai chili miss sākahai chiwui vang, goal kathai chili makazang chiwui vang, na ning suitāhai sāpaishina kajiwui vang hāngngailāk haowa. Lamlangwui jersey number 16, Jersey number 16 na sāphanglaga ayar shokthuihaira, ayar shokthuihaira. Corner kick, second half wui khare corner kick chance. Sirarakhong jersey number khuikhavai khangarān sāhaira. Corner kick wui vang position yangmamānda lei, mi yangmamānda lei, mi yangkhuida mathālāk eina goal ali, mathālāk eina kathar konglāka, mathālāk eina corner kick kathar kongmi kha number, Lamlangwui jersey number na heading eina clear sākhavai sāphanglaga ayar shokthui, makhai shokthuida throw in sāphanglaga here kasang ball chi goalkeeper na yangkhuiluishita, Lamlang goalkeeper, Lamlang goalkeeper na mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi Sirarakhong number na control sākhuiphungda number 14 li miluishita, number 14, number 2 li miluishita, Mister Yami, team captain. Back pass sāluishita, number 14 li, 14 na Mister Yami li miluishita. Yami na 14 li miluishitphungda, Yami na number 40 sāchangda pass sāngarok phungda ngahomtai kha maningmanei jihaowa. Mister Referee na maningmanei jihaowa. Ishi Sirarakhong, ishi Sirarakhong, ishi Lamlang maleiakha ishi Sirarakhong mang matāpaimana. Chiva offside na, football wui rules na, chiva mamayāmana, chiva offside na da free kick, free kick hi Lamlangwui jersey number 16 na khuikhavai khangarān sāhaira, Mister Khamathang. Mi yangkhuiphung, position yangkhuiphungda mathālāk eina thāsangra, number na, number 10 na control sāphungda nganai shokthuida kathak tāi, kathak katā ball chi Sirarakhong number na khuiphungda, number na tāngapai phung, ngapai ngarok phunglaga ayar shokluishithaira, ayar shokluishithaida corner kick. Corner kick maning, throw in, throw in na Sirarakhongwui jersey number 7. Mathālāk eina sangmi, here kasang ball chi number na, number 21 na khuiluishita. Number 21 na mi yangkhuiphung ball phungmamānda crossing sāungkhavai sāya, cross sāungkhavai sāya kha defenders na ngākphunglaga, ngākphunglaga ayar shokthuida corner kick. Sirarakhong eina Lamlang second half wui kakhane corner kick chance Sirarakhongwui jersey number na khuikhavai khangarān sāhaira, jersey number. Mathālāk eina position yangkhui, mi yangkhuiphung mathālāk eina goal ali heading sāngarok phunglaga, heading sāngarok phunglaga makhamayā leiluihaira, Mister Referee na maningmanei jihaowa. Nawui ngo kakā ara chi ara matānamana. Nawui chi nguihaomeida da, football wui rules li nguihaomeida da makhamayāwui symbol miphunglaga free kick. Lamlangwui jersey number defenders mathālāk eina thāsangmi. Sirarakhong defenders na heading eina clear sāsangluishita, Mister Yami pāng sangmi. Yami na side li wing li, wing li mathālāk eina thāsangmi. Number na mathālāk eina thāsangmi. Cross sāmi, number 21, number 21 na goal attempt sākhavai. Number na, number 21 goal attempt sākhavai sāchangda hotnai kha ball pāna kateo speed thākmeithuida nganai shokthuida, nganai shokthuida ball chi ayar shokthuikahaina, ayar shokthuikahaina. Yaruibing, yaruibing, khikha mathāmara, khikha mathāmara, khikha mathālākmara. Football da phāshok khamiya pa china hithāda sāchupailāk, hithāda kongli zangpailāk eina phāshokmihaisai. Chiwui vang einana khikha mathāmara. Hunna khoya lungli ngakarthui phunglaga, ngakarthui phunglaga khangazā ngareo kasā thāda chapchāda resume sāluihaoki kachina. Khikha mathāmara, yaruibing, yaruibing, khikha mathāmara. Goal kick, goal kick hi Lamlangwui jersey number khuikhavai khangarān sālei. Lamlangwui jersey number Mister Mathang. Defenders Mister Mathang na mathālāk panglāk tālāk chili eina sangmi. Kathak kasang ball chi Sirarakhong side defense jersey number na heading eina clear sāsangluishita. Lamlangwui cell block shong tāsang phungda defense na clear sāsangluishita. Number 7 na pāng sangmi. Number 7 na pass kasā ball chi miss pass sāthuihaida Sirarakhong number na khuiluishita. Sirarakhong goalkeeper pāng tāsangluishita. Sirarakhong goalkeeper na ngairona taplāk eina control sākhuiphungda side defense na miluishita. Side defense na alungli number 14 na miluishita. 14 na back pass sāluishit de. 14 na mathālāk eina yangkhui phungda kathak sangmi. Wing li kathak sangmi. Kathak kasang ball chi sāzangda ngomda. Sāzangda. Sāzangda phungdai. Phungdai. Ayar shokra thaida. Ayar shokra thaida. Throw in ni. Throw in ni. Lamlangwui jersey number 16. Defenders Mister Mathan. Mathālāk eina sangmi. Kharao kasang ball chi. Number na. Sirara Khongwui number 6. Number 6, number 2, Mister Yami ni mi. Yamiwui pāng eina Lamlangna paiphungda phungda ball chi Lamlangna. Phungda ball Sirara Khongna khuiluishit phungda. Number 6 na, number li miluishit de. Mathālāk eina cross sangmi, number 21, Sirara Khong number 21 na. Sāzangda ngahomdai kha. Maningmana jihaowa. Ishi Sirara Khong, ishi Sirara Khong, ishi Lamlang maleikha, ishi Sirara Khong mang matāpaimana, chiva offside ni, football wui rules li, chi mamayāmana, chiva offside ni da, free kick, free kick hi, Lamlangwui jersey number 16, Mister Khamathan, free kick wui vang, mi yangman, position yangmanda lei. Yangkhui phunglaga, yangkhui phunglaga, mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi. Sirara Khongwui number na heading eina clear sāsanglaga, pass sāsanglaga, handaluishit, kathak sangluishit phunglaga, latluishitta, kathak tāluishit, number 7, Sirara Khongwui number, side box song, Lamlangwui number na mathālāk kahaiya crossing sāunglaga, goalkeeper pāna rimeithuida, yangkhui phunglaga, side back li miluishit de, jersey number 20, Sirara Khong jersey number 20 na, line kapsangmi, kapkasang ball chi sāzangda ngahomda, ngahomda lei. Number na phungda ball chi, number. Defenders na ngahomda ball, number, mathālāk kahai goal akha sangmiluihaira, mathālāk kahai goal akha sangmiluihaira, mathālāk kahai, leishilāk kahai, lovely goal na jira arui chiva. Khiwuivang khala jiakha, goal kathā chi leishihaowa. Iwui vang leishihaowa. Chiwuivang lovely goal na jira iva. Arui score line li, score line li, score line li. Sirara Khong 5, Lamlang 0 da. Sirara Khongna goal phangā eina lead sālaga ngareoda khaleina. Substitution, Sirara Khong, jersey number 8 out, 17 in. Sirara Khong, jersey number 17, jersey number 17 na kasangwui vang eina, ishi Sirara Khong khamahai ngasāranu kaji wish sāngaida lei. Haophokluishit haira, Lamlangwui jersey number na haophokluishit haira. Haophokluishit phunglaga, Sirara Khongwui defenders na, Sirara Khong jersey number 6 na singmungli, 14 li pass sāluishitli, 14 na singmungli, ball phungmamān, position yangmamānda lei. Yangmamān phungda back pass sāluishitli, Sirara Khongwui jersey number 44 li miluishitli. 44 na jersey number 7, Mister Rosebam miluishitli, Rosebam na 17, jersey number 17 singmungli. 17 wui pāng eina number 6 na vāngpaikhui, Lamlang number 6 na vāngpai phungda cross sāsanga. Sirara Khong number na singmungli, Sirara Khong number na phungda kapai sālaga, 7 versus 7 ngapai phungda, Lamlang 7 na ngapai phungda, cross sāsanga, cross sākasang ball chi. Sirara Khong number defenders, jersey number 19, Mister Huang Chan na heading eina clear sāsang phunglaga, ayar shokthuida, throw in hi. Sirara Khongwui number na khuikapai khangarān sāhaira. Sirara Khongwui jersey number na mathālāk eina sangmi. Jersey number wuili hāngungluishitli, hāngkahung ball chi back pass sāluishit phunglaga kathak sangmiluishitli. Sirara Khong jersey number 6 na mathālāk eina cross sāsangmi. Ngahomda lei, sāzangda ngahomda lei, sāzangda ngahomda lei kha, goal pa china speed kateokha thangmeithuida, goalkeeper pana rimeithuida, goalkeeper pana clear sākasang, goalkeeper pana kathak kasang ball chi heading sāphunglaga ayar shokthuida, throw in hi, throw in hi Lamlangwui jersey number 16 mathālāk eina sangmi. Number 17 na number 2 Mister Yami li miluishitli. Yami na 6 li kathak khavā ball chi, pass sākhavā ball chi clear sāsang phunglaga ayar shokthuira. Awor themlāk eina, goalkeeper na awor themlāk eina ayar shokngasakhai phunglaga goal kick, goal kick hi jersey number 16 Mister Khamathan, Lamlangwui jersey number Khamathan na Defenders khamathāna mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi Sirarakhongwui side shong goal area li sangsangi, Mister Goalkeeper, goalkeeper, goal hiwui, aja arui match wui goal mapuna da ana matheimilākla, yonkhui hunglaga, yonkhui hunglaga, jersey number 7, side defense na mi, side defense jersey number 7 na pass sāphungi, kha miss pass sāthuida, Lamlangwui number 7, number 7 na thākha ball 10 na khuiphunglaga, 16 na clear sāsangluishitda, kathak sangluishitda, kathak kasang ball chi, kateokha speed thaknaida, kateokha pangnaida, ayar shokthuihaira, ayar shokthuida, goal kick. Sirarakhongwui goal kick, khipāna khuisāni khala, Sirarakhongwui vang goal kick chance khuikhavai khangarān sāhaira, Sirarakhongwui goalkeeper number li mi, number 6 li kathak sangluishitda, number 6 na singphungli, 6 na number li hanungluishitda, back pass sāluishitda, number 6 li hanungluishitda, number 6 na Mister Yami li pass sākhavai sāhaiakha, miss pass sāthuida, Lamlangwui jersey number na tang mapaiphunglaga, mapaiphunglaga, Sirarakhong defenders na khui, mathālāk eina, number na mathālāk eina cross sāsālaga, ngahomda sāchangda ngahomtāri, kha goalkeeper, Lamlangwui goalkeeper na, Lamlangwui goalkeeper na mathālāk eina clear sāsangluishitda, kathak sangluishitda, center along sangsanga, Sirarakhong number 14 na singphungli, number 14 na 7, jersey number 7, Mister Yurchipem ni, Yurchipem na singphungli, Yurchipem na number 14, Mister Thotmahai li miluishitda, Thotmahaiwui pāng eina number 7 na kapaiphung, 17 li miluishitda, 7 wui pāng eina 7 na kapaiphungluishitda, 7 versus 7 kapaiphung, 7 na Mister Yami li mi, Yami na number 17 na mathālāk eina kaptongli, number 17, Sirarakhong 17, mathālāk, mathālāk eina, mathālāk eina cross sāmi, mathālāk eina cross sāmi, number li goal attempt sākhavai sāchangda hotnaiya kha, ball pāwui speed chi a control masākhuirarmada, goal li chuimeithuida, ayar shokthuida, goal kick, goal kick. Sirarakhongwui jersey number, arui goal attempt sā chili miss sākahai chiwui vang ningsuida kahai masālu. Aruila second chance, third chance yangpai free. Goal theikakhui kaji hiva minute wui alungli, second wui alungli theikhui kapaina. Chiwui vang eina ningsuida kahai masāda khala kaji hi jersey number, Sirarakhong jersey number li hāngngailāk haowa. Khiwuivang khala jiakha, arui goal attempt sā chili miss sākahai chiwui vang ningsuida sāpaishina, ningteohai sāpaishina kajiwui vang hāngngailāk, pongngailāk haowa. Number na throw in mathālāk eina hersangmi, Sirarakhong number na heading eina clear sāsangmana, number 6 na, number side defense li miluishitda, number 20 na mathālāk eina kathak sangmi, Mister Yami, team captain, number 6 li miluishitda, 6 na jersey number defender li pass sāluishitda, number 6 li nungzangluishitda. 14 na mathālāk eina cross sāsangda, ngamda sāsangda, ngamda. Jersey number 17, winger, jersey number 17, sāchangda ngahomtāya kha, goalkeeper vana thakmeithuida, goalkeeper vana kathak kasang ball chi Sirarakhong side shonglākli, kha Mister Referee na maningmana jihaowa, ngapai khangarok chili Mister Referee na award phemlāk eina free yangkhui hunglaga maningmana, nawui aphei vākā kasang ara chi, nana vāyong kasang ara chi nguihaira, mili sāchihaira nawui chi, football wui rules li nawui chi nguihaira da makhamayāwui sign, makhamayāwui symbol miphalunglaga, makhamayāwui symbol miphalunglaga ball mihaira. Yaruibing, audience bing, khangachee masālāklu, khikha mathāmara, khikha mathāmara, hunna khoya longli khangareo hi resume sāhaoki kajina, ngakarthui phunglaga, pingpanglāk kahaiya yaronnaona, khikha mathāmara, football da phāshok khamiya pā china, hithāda sāchupailāk eina, hithāda kongli zangpailāk eina phāshokmihai sāya, chiwui vang einana, khikha mathāmara, khikha mathāmara, yaruibing mangacheelākalu kaji hi pongngailāk haowa. Khiwuivang khala jiakha, kongli zang, pizang kahai chiwui vang, yaruibing ngacheehai sāpaishina kajiwui vang, yaruibing pongngailāk haowa. Khangareo haophokluihaira, Sirarakhong number na mathālāk eina, free kick mathālāk eina sangmiphungda, Lamlangwui goal area li sāchangda ngahomli, sāchangda ngapai ngaroka, number na goal attempt sākhavai sāchangda phungkapai sāya kha, Lamlangwui defenders na ngapai phungda clear sāsanga, number 14 na cross sāsanga, cross sākasang ball chi Sirarakhong defenders na Defenders na clear sāsangluishita. Number 21 na wang khuiphunglaga, number 14 na cross sāungmi, cross sākhaung ball chi, cross sākhaung ball chi Lamlangwui jersey number Mister Khamathang Leishemna mathālāk eina clear sāsangmi. Sirarakhongwui side vāshung shungsangluishita. Number side defense number miluishita. Number 21 versus number 2 ngapaiphunglaga, Lamlangwui number li pass sākhuiphunglaga, kathak ung, hanungluishita. 14 wui pāng ungsangluishita. 14 wui pāng eina Sirarakhong number na khuiluishitphunglaga, satsangda hongrok ngapai ngarok lei. Mister Yamina tākhuiluishita. Mister Yamina mathālāk eina kapsangmi, number 17, Sirarakhongwui jersey number, Mister, jersey number 17, Mister Ngukuimi, Mister Ngukuimi, satsangda ngam tākhuiphunglaga, back pass sākhuiphunglaga, Mister Yamiwui pāng ungsangluishita, jersey number 2, Mister Team Captain, Mister Yami. Yamina pass sākhavā ball chi miss pass sāthuida Lamlangwui number na kathak sangmi. Kathak kasang ball chi Sirarakhongwui number na khuiluishita. Sirarakhong defenders, jersey number 44. 44 na 14 li miluishita. Mister Thotmahai. Jersey number 14, Mister Thotmahai, number 17 li miluishita. Mister Ngukuimi. Mister Ngukuimina ball chi phungtā khavai sāikha, Mister jersey number 6, Lamlangwui jersey number 6, Mister Ngachonyo na rāngapaiphung. Ayar shokthuida, throw in number 7. 14 li yarsang, 44 li yarsangmiphungda, kathak sangmi. Miss pass sāthuida, Lamlangwui number na khuiluishita. Lamlangwui number na back pass sākhuili, hansanglui, hantāluida, number 10 li vāzangluishita. Number 10 na number li pass sāluishita. Sirarakhong number na ngapaikhuiphunglaga, ngapaikhuiphunglaga, kathak kasang ball chi Lamlangna vākhuiluishita. Sirarakhong pāng ungsangluishita. Sirarakhong jersey number, Mister Yami, Mister Yami. Mister Yamina clear sāsangmi, cross sāsangmi, Sirarakhong number na clear sākasang ball chi, cross sākasang ball chi Lamlang number na ngapaikhuiphunglaga, kathak tāluishita. Hantālui, hansanglui, hantālui, hansanglui sat, satsangda ngareophunglaga, Sirarakhongwui side vāshung tāsangluishita. Sirarakhongwui defenders, jersey number 19, 19 na 20 li miluishita. 20 na mathālāk eina line kapsangmi, satsangda ngahomdalei, Sirarakhong number, Sirarakhong jersey number 9, jersey number 9. Mathālāk kahaiya goal attempt sāikha, teokha makhei shokthuida, teokha makhei thuida, goal mazangrarthuida, khikha mathāmana, jersey number 9, jersey number 9, khikha mathāmana. Arui goal attempt kasā chili miss sākahai chiwuivang, makhei thuikahai chiwuivang, ningsuida kahai masālākalu, goal thaikakhui kaji. Goal na. Okay, sorry, sorry, sorry. Iwui khanguina jihaoki, khanguina jihaoki. Iva goal maningmana da phaning sāching. Iwui amiknana jihaoki, iwui amik, iwui kasoina jihaoki. Yaruibingna pheomilu, yaruibingna pheomilu. Sirarakhong 9, Sirarakhong 9 goal mathālāk kahai akha sangmilu haira. Sirarakhong jersey number 9 na, Sirarakhong 5, Lamlang nil da, Sirarakhong 6, Lamlang nil da goal tharuk eina lead sālaga ngareoda khaleina. Ishi Lamlang goal lead sākahai chiwuivang ningsuida kahai masāsa, goal thaikakhui kaji hiva minute wui alunglila, second wui alunglila sangkhui kapai chiwuivang eina ningsuida kahai masālāksa kaji hi ishi Lamlangli pongngailāk haowa. Khiwuivang khala jiakha goal lead sākahai chiwuivang ningsuida haisāpaishina. Kala ningteohai sāpaishina kajiwuivang ishi Lamlangli pongngailāk haowa, hāngngailāk haowa. Haophokida khanganā sāluihaira. Lamlangwui jersey number 16, defenders jersey number 16 na mathālāk eina kathak sangmi. Kathak kasang ball chi Sirarakhong number na clear sāphunglaga ayar shokthuida throw in, throw in hi Lamlangwui jersey number 3. Jersey number 3 na mathālāk eina sangmi. Kathak kasang ball chi, kathak kasang chi Mister Referee na makhanya leihaowa. Nawui apāng chi smart masāmana, mangateiramana. Football wui rules chi chiva mamayāmana da makhanyawui sign miluishitphungda haophokluishita. Makhamayā leiluihaira, Mister Referee na. Khangui leiluihaira. Nawui, nguihaira da makhamayāwui sign miluishit phunglaga, haophokluishita, Sira Rakhongna haophokluishit phungda, number 7 wui pāng zanga. Jersey number 7, Mister Yurchipem. Yurchipemna back pass sāluishita, number 44 li miluishita. 44 na jersey number 14, Mister Thotmahai. Thotmahaina mathālāk eina kathak sangmi pass sāya kha Lamlangwui number na, Lamlangwui number na clear la sāphungda ayar shokthuihaida. Goal kick. Sira Rakhongwui goal kick. Kazipana khuisāni khalei, Sira Rakhongwui goal kick. Goalkeeper, jersey number goalkeeper na. Jersey number goal kick na. Goal kick hi kapai khangana sāra, jersey number goalkeeper na. Jersey number 14 li miluishita. 14 na mi yangkhui phungda mathālāk eina kathak sangmi, center la alung sangsanga. Lamlangwui number na mathālāk eina kapsangmi, kapkasang ball chi Sira Rakhongwui number na vāngarokkhui phunglaga Mister Yarmili pass sāluishita. Yarmina kathak sang ball chi hantāluishita direct. Number 7 wui pāngda zanga. Number 7 na cross sāungkhavai sāya kha Lamlangwui jersey number 16, Mister Khamathānna clear sāphunglaga ayarli shokthuihaida. Throw in. Throw in hi Sira Rakhongwui jersey number 7 na khuikhavai ngahān sāra. Mathālāk eina number Yamili mi. Yamina 7 na hanungluishita. Number 6 na heading eina clear sāshok phunglaga ayar shokthuihaida. Throw in hi Sira Rakhong number na khuikhavai khangahān sāluihaira. Sira Rakhong jersey number 7 na mathālāk eina sangmi, horkasang ball number na chi mungli. Number na control sākhuikhavai sāya kha nganai shokthuihaida, lupā shokthuihaida. Goal kick. Lamlangwui goal kick. Jersey number 16, Mister Khamathān. Goal kick vang mi yangmamānda lei, position yangmamānda lei. Mathālāk eina kathak sangmihaira, kathak kasang ball chi center la alung sangsanga. Ngahomda lei, satsangda ngahomda lei. 20 versus number 3 satsangda ngahoma. Sira Rakhongwui number na pass sākasang ball chi miss pass sāthuihaida, miss pass sāthuihaida. Hantāluishita. Hankatā ball chi Lamlangwui eina Sira Rakhong number ngapai phunglaga makhamayā leiluihaida. Mister Referee na makhamayā leida lei, nawui chi, nawui chi nguida lei, nawui chiva, nana vāyongkasang ara chiva, nana vākarkasang ara chiva nguihaomaida da makhamayāwui sign, makhamayāwui symbol miluishit phunglaga. Substitution. Sira Rakhongwui jersey number. Sira Rakhongwui jersey number out, jersey number in. 7 out, 13 in. Number 2 out, 11 in. 9 out, 15 in. Jersey number 3. Sira Rakhong jersey number 3. Nashi 3 kasang vang eina ishi Sira Rakhong khamahai ngasāranu kaji hi ishi Sira Rakhongna wish sāngaida lei. Jersey number 13 na haophokluishit phunglaga, 13 na mathālāk eina kathak sangmi, cross sāsangmiluishita. Lamlangwui number pāng zanga, Lamlangwui defender 17 na clear sāsangmi kha miss pass sāthuihaida. Sira Rakhong number na khuiluishita. Number 11, number 11 na kathak sangkhavai, clear sāsangkhavai sāya kha ball chi teo pangnaida ayar shokthuihaira. Maningmana, maningmana, yaruibing khikha mathāmara, khikha mathāmara. Football da phāshok khamiya pa china hithāda sāchupailāk eina, hithāda pichangpailāk, hithāda kongli zangpailāk eina phāshokmihaisai. Football wui rules phāshok khamiya pa, football phāshok khamiya pa china hithāda phāshokmihaisai. Chiwui vang einana khikha mathāmara, pingpanglāk kahaiya yaronnao, sāshaplāk kahaiya yaronnao pangmang khikha mathāmara, khikha mathāmara. Phunna khoya longli ngakarphi phunglaga, khangazā ngareo kasā thāda thuingareoli haoki kachina kaji hi yaruibingli hāngngailāk haowa, pongngailāk haowa. Khiwuivang khala jiakha, pizang kahai, kongli zang kahai chiwui vang, yaruibing, audience bing, ngachihai sāpaishina kachiwui vang, yaruibingli ponghailāk haowa. Haophok luishit haora, haophok luishitki kahaira. Lamlangwui jersey number Mister Khamathang. Free kick wui vang mi yangmamanda lei, position yangmamanda lei. Yangkhui phungda mathālāk eina, mathālāk eina kathak sangmi, mathālāk eina kathak sangmi kha. Sera Rakhong defenders pana clear sāsangluishita. Clear sākasang ball, Sera Rakhong jersey number, jersey number na, satzangda phungdai, satzangda kongli zangda phungdai, number na, number na mathālāk eina cross sākahai ball, jersey number 17, Sera Rakhong jersey number, Mister Ngakuimina, mathālāk eina, mathālāk kahaiya, goal akha tāsangmilu haira, mathālāk kahaiya, goal akha tāsangmilu haira, Sera Rakhong jersey number 17 na mathālāk kahaiya, goal akha tāsangmilu haira. Ishi Lamlang, ishi Lamlang, Sera Rakhongna, ishi Sera Rakhongna goal lead sākahai chiwui vang. Full time, full time, full time. Sera Rakhong versus Lamlang rao phunglaga, Sera Rakhong 6, Lamlang 0 da goal 6 eina lead sāphunglaga, Sera Rakhongna winner taira kaji hi semli pamda khalei ngasotnaobing kala ram hiwui avāva ngasotnaobingli theimingaida lei.